Cross thumb ta tapos hands, kulit-kulit ang hands tapos ato ding kastar yung wrist ha. Open sa. Open sa. Close thumb. Lugar din bro pa ha, pagkakuan bro pa luwag lugar din. Wrist to ha. Wrist parehas ha. Wrist parehas ha. Go. Trap. Igo. Oh, tangino! Nice! Nice. Resa. Alright mga idol. Ano ta sa venue? 1-0 ta. Favor of 1-0 in favor of Zeus. Gede ka. Lausan. Ayo. Wrist pa rin. Wrist pa rin. Good. Ano masabi niyo, sir? Okay sir. Okay. Let's go. Wow, lakas. Pwede na 'yun. Pwede yun. Pwede. Let's go. Kung makaya. Ako na. Go. Nice ka bro. Sikan. Yan na siguro bro, ang winner. Sikan. Okay, dito. Declare. Thank you. Sikat man siya.